Un saludo, les habla Mecánica de Scooter. Hoy es 20 de febrero y aquí tenemos una Aulo que tiene un sonido bastante curioso en el motor. El cliente lo trajo porque le suena un sonido desagradable en el motor. La historia de esta moto dice que fue, digamos, a raíz de que la moto se quedó sin aceite. Y aparentemente lo que comentan es que es un ruido de biela. Claro, acuérdense mis amigos que todo esto es conjeturas. No podemos sacar conclusiones apresuradamente sin analizar el problema primeramente. Tenemos que ver de dónde proviene dicho sonido y ver, analizar cada pieza para ver efectivamente cuál es el problema. Voy a proceder a encender la moto para que escuchen el sonido. De hecho, tiene el electro directo. No debería de estar así. Es raro este sonido porque generalmente un golpe de biela suena a, digamos, a todos los regímenes de revoluciones. Voy a acelerarlo. Ahí como que deja de sonar. Suena de repente. La voy a apagar. Es un sonido bastante curioso, ya que generalmente el golpe de biela se escucha a todas revoluciones del motor. Es decir, tanto en ralentí como en alta velocidad. A medida que vas acelerando va sonando mucho más. Y aquí el sonido deja de sonar por momentos cuando sueltas el acelerador. Cuidado si no es un golpe de biela, es otra cosa. Hay que revisar primeramente la cadena de la bomba de aceite, revisar la cadena de distribución, revisar los martillos, revisar las válvulas, revisar las guías de las válvulas, revisar el pistón si no tiene cabeceo, revisar la parte de la transmisión, revisar dónde está el buje del variador, que estas motos a veces suelen sufrir problemas de buje y tiene un sonido muy característico parecido como a golpe de biela. Hay que hacerle una inspección primero visual y de todas las piezas mecánicas para ver de dónde está dicho sonido. Obviamente esta moto al quedar sin aceite probablemente tenga el cilindro rayado, pistón rayado, los anillos desgastados. Cuando una moto se queda sin aceite, lo primero que suele dañarse es la cabeza. Por lo tanto, vamos a agarrar y vamos a inspeccionar cada pieza del motor para ver de dónde proviene el sonido. No podemos sacar conjeturas apresuradamente, mis amigos. Tenemos que ver de dónde viene el sonido, ya que podemos como mecánicos cometer el error de decir que es la pieza y resulta que no es. Por eso es importante revisar primeramente cuál es el problema. A continuación le vamos a mostrar unos videos de unos golpes de biela que son bastante conocidos y para que puedan identificar más o menos cómo suena un golpe de biela. I don't know if you can hear it, there's like a cycling coming from in here, it sounds like. Caigo Elegant con golpe de biela. Es raro este sonido porque generalmente un golpe de biela suena a, digamos, a todos los regímenes de revoluciones. Voy a acelerarlo. Ahí como que deja de sonar. Suena de repente. La voy a apagar. Buenos días, les habla Mecánica de Scooter. Hoy es 21 de febrero, son las 10:30 de la mañana. Y vamos a hacerle la reparación a esta moto y revisión. Vamos a solucionar el inconveniente del resorte, vamos a verificar las holguras, los sonidos del motor y bueno, vamos a hacerle un trabajo directamente al propio motor de la Aulo. Aquí tenemos algunas herramientas y vamos a empezar. Mecánica de Scooter. El primer detalle que vamos a hacer es abrir el tapaválvula para comprobar el estado interno, digamos, de lo que es la cámara, verificar los resortes, verificar el árbol de leva si no tiene juego los rodamientos, verificar si está llegando aceite, lubricación y cadena de distribución.
Vean aquí donde está la cámara, donde están las válvulas. Vean lo grave que es esto. Esto se mueve y el resorte está completamente roto. Este es uno de los principales, el principal motivo de por qué esta scooter hace ruido. Vean esto. Completamente roto. Qué suerte tuvo este cliente de que no se le rompiera el pistón. El resorte completamente roto. Un milagro que no se le haya doblado la válvula o haya tenido una rotura del mismo. Bueno, a continuación vamos a proceder a desarmar lo que es la cámara. Vamos a sacar los tornillos de lo que es el piñón de la cadena de distribución. Este tipo de cámara hay que tener cuidado de cómo aflojamos los tornillos. Vamos a aflojar primeramente estos que están aquí, ya que si no aflojamos estos primero, cuando aflojemos los 4 pernos que sostienen aquí, la cámara tiende a doblarse un poco y debemos tener cuidado. Bueno, vamos a sacar el árbol de leva, vamos a sacar aquí, vamos a verificar la cámara y bueno, vamos a hacer ese trabajo para ver las holguras, qué le sucedió al cilindro. Vamos a hacer todas esas verificaciones. Bueno, ya sacamos el tensionador, vamos a sacar los tornillos de la cámara de los lados, siempre estos de primero y después podemos aflojar estos 4, eso sí, en X, progresivamente para que la cámara no vaya a sufrir. Desmontemos el piñón de la cadena de distribución, no importa que se caiga hacia adentro, ya que igualito vamos a desarmar todo, piñoncito. Y bueno, vamos a seguir, vamos a verificar aquí si hay holgura. No tiene holgura ni hacia los lados, está bien, perfecto. Los rodamientos del árbol de leva están perfectos. El problema es aquí. Miren cómo se mueve esto. Ahora vamos a aflojar los 4 pernos de manera cruzada o en X, mejor dicho. Con cuidado. Un poco nada más aquí. Luego aquí un poco. Luego aquí otro poco. Y así continuamos hasta aflojar progresivamente para no hacerle daño a la cámara. Y al quitar los 4 tornillos ya podemos retirar sin problema Lo que me agrada hasta los momentos es que no veo nada raro. Es decir, todos los tornillos originales, todas sus guías. Mira, tiene las guías aquí, tiene las guías aquí. No he conseguido nada raro que pueda decir que hicieron una trampa o que hicieron aquí alguna adaptación. Vean aquí donde está la válvula. Mira, rota completamente. Claro, se está golpeando. Imagínense, esto a bastantes revoluciones. Más bien me sorprende que no se haya doblado la válvula o haya chocado con el pistón. Seguramente estaba chocando con el pistón, pero ya lo vamos a chequear, ya lo vamos a revisar. Vamos a proceder a retirar la cámara de combustión. Ustedes lo que están viendo es exactamente lo que yo estoy viendo también. Estamos desarmando este motor juntos. Vamos a ver qué nos conseguimos aquí. Siempre suele botar un poco de refrigerante, un poco de aceite. Y bueno, vamos a chequear aquí. Ahorita me está pegando la válvula de temperatura en la parte del chasis del motor. Déjame pausar el video para sacar la cámara. Bueno, listo, vamos a sacar la cámara. Vamos a ver. Ay, se bota un poco de refrigerante. Curioso, no se ve ningún golpe de, vamos a ver, un toquecito de válvula que haya tenido un rocecito con lo que es el pistón. Bueno, aquí vemos el pistón, vemos la empacadura. Vamos a chequear vamos a hacer varias verificaciones. Vamos a verificar el plano, vamos a ver todo. Principal causante del sonido, vean el resorte aquí como se rompió, aquí también. Y prácticamente yo puedo mover la válvula con la mano, mira esto. Impresionante que esta moto funcionara, de verdad. Qué locura. Procedemos a remover el cilindro. Vamos a ver en qué estado se encuentra el cilindro. Vamos a ver en qué estado se encuentra. Vamos a analizar para ver cómo está esto por adentro. Y así que aprovechamos que tenemos la biela descubierta.
vamos a verificar si existe holgura o golpe de biela. Aquí ya sacamos ya el conjunto de cilindro y el pistón. Vamos a verificar los anillos, vamos a verificar la luz con las galgas, vamos a verificar el estado del propio pistón, si hay rayaduras, si hay cabeceo dentro del cilindro. Vamos a verificar el cilindro también para ver si tiene rayas. Y aquí observando la biela, él se puede mover hacia los lados, pero hacia arriba y hacia abajo no. Ahorita detectando no se le siente absolutamente ningún golpe de biela. Ahorita voy a agarrar un martillito de goma y voy a hacer varias pruebas con el cigüeñal para comprobar efectivamente que el cigüeñal está perfecto. He aquí el problema de la válvula. Vean, está roto el resorte. A ver, aquí está. Tuvo suerte. Vamos a sacar las válvulas, vamos a hacerle un trabajo a la cámara, vamos a hacerle un mantenimiento, vamos a ponerle válvulas nuevas, vamos a sentarlas y vamos a descarbonizar la cámara y verificar el plano, por supuesto. Vamos a verificar, vamos a limpiar muy bien la cámara poco a poco y veo que esta cámara, ya le quité las gomas de válvula, pero no tiene termostato. Eso no debe ser así, mis amigos. Hay que ponerle su termostato original. Generalmente el termostato se queda pegado, se daña por usar agua sola. Mientras use el refrigerante, que es un líquido anticorrosivo, no hay ningún problema. Vamos a ponerle su termostato. Aquí analizando los anillos, de por sí ya se ve que tiene un poquito de luz, tiene un poquito más de luz que lo que debería de tener a simple vista. Y el cilindro tiene unas micro rayas, igual que el pistón. Entonces sería preferible comprar un cilindro nuevo. Aquí procedemos a verificar el estado del árbol de leva. Podemos desclavarlo con un extractor de rodamientos o con pequeños golpes con un martillo de goma sobre la circunferencia del propio rodamiento para no dañarlo. Saludos amigos, les habla Mecánica de Scooter, 22 de febrero. Aquí haciéndole la limpieza a toda la superficie, el plano. Vemos que la biela se encuentra en perfecto estado. Todo está perfecto aquí. Y bueno, vamos a hacerle el reemplazo de la cadena de distribución. Aquí tenemos su cadena de distribución completamente nueva. Y bueno, vamos a hacer ese trabajo. Bueno, ya se realizó el cambio de la cadena de distribución. Ya tenemos la cadena completamente nueva de 47 eslabones. Y este motor ya está listo para preparar y armar la parte superior del motor. Vamos a hacerle la revisión al estator, revisarle los rodamientos del cigüeñal, el aceite, la bomba de aceite y todo lo que está dentro de este semicárter. Aquí tenemos acceso ya directamente a lo que es el estator. Y vamos a revisar la bomba de aceite. Vamos a apretar estos tornillos Allen que
a veces con el tiempo se aflojan y es peligroso porque puede dañar el estator. Vamos a limpiar toda la superficie del cárter y vamos a revisar los rodamientos del cigüeñal laterales. Qué maravilloso es usar las herramientas adecuadas y podemos sacar el volante magnético. Vamos a sacarlo. Aquí podemos observar, vemos la cadena de la bomba de aceite. Vamos a cambiarla y el rodamiento del cigüeñal está perfecto. No tiene juego hacia los lados. Me parece excelente, de verdad. Y no vemos ningún resto de virutas ni aquí, ni el chupador del aceite, ni por aquí. Muy buena señal, este motor de verdad está en excelente estado. Bueno, ya desarmamos la parte de la bomba de aceite. Vamos a hacer la verificación de la bomba. A ver si está rayada, aquí está su cadena vieja y su piñón viejo. Vamos a poner una cadena de bomba de aceite completamente nuevo y vamos a reemplazar la bomba de aceite. Ya tenemos su bomba de aceite instalado para que lubrique fino este motor. Ya hicimos la instalación de lo que es la bomba de aceite con su piñón y la cadena del aceite. Podemos ver la diferencia de esta con su antecesor. Esta cadena está mucho mejor y ya que es nueva. Vamos a seguir con el procedimiento de ensamblaje. Ya tenemos su empacadura nueva, ya tenemos su bomba de aceite nueva. Ya limpiamos todo aquí, verificamos los tornillos de la cremallera de arranque y están todos perfectos. Entonces procedemos a armar el convertor del magneto. Procedemos ahora a colocar, digamos, los distintos resortes y seguros de las válvulas, las cuñas. Podemos usar distintas herramientas que nos pueden ayudar a facilitar colocar los, digamos, seguros de los resortes. Un prensa válvula, hay herramientas diferentes como la que estoy usando en este momento. Hay muchos tipos de herramientas que nos pueden ayudar a hacer este trabajo mucho mejor. Hoy es 26 de febrero y vamos a armar el motor de esta Oulo. Vamos a instalarle su termostato nuevo, su key de cilindro nuevo, su cámara ya con las válvulas asentadas y su plano y su líquido refrigerante, su aceite. Vamos a hacerle su instalación directamente al motor. Mecánica de scooter. Aquí hicimos la instalación del pistón en la biela del cigüeñal. Debemos estar pendientes de los espacios entre las ranuras de los anillos. A continuación vamos a lubricar, digamos, el pistón y el cilindro para que cuando encienda el scooter en frío o su primer encendido no vaya a encender sin aceite. Procedemos a colocar el pistón directamente adentro de lo que es el cilindro. Tenemos que tener cuidado con los anillos y colocarlo lo más lineal posible para que no vayamos a dañar los propios anillos.
Procedemos a apretar los tornillos de forma cruzada y en X con la herramienta indicada, ya sea un torquímetro, y tenemos que dejar el árbol de leva en modo balanceo para posteriormente colocarlo a tiempo, y se hace a través de un visor que está en el lado del magneto. Y a continuación vamos a proceder a mover la punta del cigüeñal con un dado 18. Esto nos va a ayudar a ver cómo se mueve el motor, si no en un roce con un pistón, con las válvulas, y verificar que todo esté correcto antes de hacer el primer encendido. Procedemos a retirar lo que es el cobertor del termostato, ya que anularon este sistema anteriormente y debemos colocar su termostato porque es algo muy importante. Procedemos a hacerle el ajuste de válvulas según el manual de servicio. Echamos su aceite nuevo, que son aproximadamente 900 mililitros de aceite. Aquí vemos una mala adaptación que no se debe hacer así. Pusieron el electroventilador directo. Vamos a desconectar ese cable y vamos a colocarlo en su respectiva válvula del electroventilador. Colocamos su refrigerante nuevo